Дӕсӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ нӕ регион исын райдайдзӕн, йӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ нӕ бары чи ныууагъта, уыцы адӕмы Донбасс ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй. Фарстайы фӕдыл сараздзысты сӕрмагонд оперативон штаб. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы пансионатты суазӕг кӕндзысты 1000 адӕймаджы онг. Хицауады хӕдзары ӕргом аздӕхтой эпидемиологон уавӕрмӕ дӕр. Коронавирусӕй ног рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Уый тыххӕй фехъусын кодта сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан. Рынчындӕттӕм ӕххуысагур чи ӕрбацӕуы, уыдоны нымӕц 38% ӕрхауд. Вице-премьер Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ Мӕскуыйӕ ссыд дохтырты бригадӕ. Сӕ сӕйраг нысан – республикӕйы рынчындӕттӕн методикон ӕххуыс бакӕнын. Аппаратон ӕмбырды ма дзырдтой ног трамвайтӕ ӕлхӕныны фарстайыл. Ног транспорт исыны механизмыл бакусын хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабар кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславӕн.